Hola chicos y chicas de YouTube, hoy estamos aquí en otro video del canal de Minecraft. Y en este video vamos a hacer un reto que me nominaron Matías Cope y Carlos Goku. Consiste en aventarnos de esta pequeña torre de obsidiana que están viendo aquí, con un cubo de agua, y es sobrevivir a la caída. Ahorita voy a cambiar al modo creativo para sacar una cama, aprovechando que es de noche, ya que casi no me conozco los comandos de este juego. Eh, a ver, de todos modos vamos a intentar hacer el comando. No me acuerdo cómo era, creo que es spam point. Pero de todos modos, aprovechando de la noche, si no funciona. A ver, este no es. A ver, spam point. Ahí está, creo que ya. Sí, vale, sí funciona. Ahora déjame cambiarme de modo supervivencia. Y les voy a demostrar que desde esta cierta altura me voy a morir. Voy a dejar el cubo aquí y vamos a intentarlo cargando los chocos para que no se trabe, y vamos a intentarlo ahora. Vale, ahí vieron que si me morí, perdí varios niveles de experiencia que tenía de este mundo, pero no pasa nada. Ahora vamos a intentarlo con el verdadero reto, con el cubo de agua. Y vamos a ver. Uno, dos, tres. Ahí está. Me dio un pequeño lagazo. Estoy pensando en hacerlo otra vez, ¿eh? Sí, lo voy a hacer otra vez. Vamos a intentarlo otra vez, pero este reto lo logré a la primera vez, o sea que soy mejor que Matías Copper. Ya me vi su video, el de Carlos Goku también. Es algo fácil, no se necesita ser pro para hacer este reto. Vamos a intentarlo una segunda vez. Y a ver, ¿vieron ahí? Qué rápido fui, ¿eh? Y esta vez no me dio la gas. No es nada del otro mundo hacer esto. Uf, vamos a subirla otra vez. Y esta vez va a ser una tercera para que vean que no uso trucos ni nada. A ver. ¿Vieron? No usé trucos. Ese zombie me está tocando la moral, ¿eh? Y me mata. Vale, ¿no? Lo burlo. Jeje. Y en ese pequeño brazo. Troll. Bueno, en este video, ojalá que le haya gustado a Carlos Goku y a Matías Copper, que fueron los que me nominaron. Y pues vamos a intentarlo en esta cámara. Jeje. A ver si sale o no. Ahora. Ay, Dios. Bueno, no soy tan pro. Espero que les haya gustado a ellos dos, y si agradecí que les diera like, y gracias por apoyarme en el canal. Adiós. Gracias. Chao, chao.